Alfilerin ekip kuramında Der Pros, Arsima Doğu Azamat, Patket, Sivirov Sıdıkbay, Leylek. Kurman dostu basınlar, eski bir kadar ayıp koyup, trafik deyip priyom yok, filtre sayı kurban olsa, eski bir tuvalı vatandaşına bal verilir. Bir sekunda da taza çekişke Şükürov Tolubay çekişti. Önüne 68 kilogramlar sporcuları çakırağız. Dayardan Turastar, Şükürov, Adiyor, Sekten komandası, Temirov, Ulanbek, Leylek, Sada komandası. Dayardan Tursun, Taşmatov, Mıhtıbek, Cumakolov, Canışbek. Kızıl Orşan Balaba, birinci ol sekmesi gördüm. Kızıl Orçak Balvan Kadirovay. Balkanlar 1 minut 25 dakika uğraştı. Bizim 3 minut kızıl uçak balon oldu. Kızıl uçak balon var. Bir uçak. Kaptan balısı sizin oyuncunuzda. Çıkmaz.
Теміров Уланбек таза жеңіштей болды. Садайын бар. Қызылға бірінші болса емес көрді. Thank you.
Кокко. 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 Балмандар 2 минут 35 секунд бөлүштү. Эсеп 2-1 алдында гол курчак болду. Кызыл курчак болгон дагы бир жолу эскертип алсаңыз, автоматтык түрдө жеңилүү узастыкка атасыз. 1 минут алдында ортого таза жеңишке Нарынбай уулу Кенжебай жетишти. Токтогул кызыл орчо болгонга биринчи ооз эңгес келди. Бүгүнде 82 килограммдагы спортсмендер даярдандыңыздар. Биринчи пар. Көп курчак болгон. Чүй областынан Сатыбалдиев Руслан Сокулов айылы. Даярдандыңыздар. Кудайбердиев Исенбек. Лейлек Айтбайұлы. Шернияз Талабат. А кілемде 74 килограммдар балуандар Каримов Илья, Лейлек Расанков, Абдиев Илья, Лейлек Серке Баятуров. Атал алсы. 2 пай. Ha ha!
бир упай көк курчак болгонго кызы курчак болгондун тизеси тийип калганына байланыштуу. Балбандар менен тааныштырсак, кызыл курда балбан Турусбеков Даниэр чын командасы, көк курда Сатыбалдиев Руслан Сокулов районунда. Көк курчак болгонго биринчи атайын эскертүү, кызыл курчакка бир упай. Көк курчак болгонго экинчи атайын эскертүү иштегенге келет. Кызылга бир упай. Эсеп 4-1. Балбандар 5 мүнөттүн күрөшүсү. Көпкө биринчи болсо эскерди. Thank you.
Ozek eskirtildi. Kızıl oğul kurşan babam Ozek eskirtildi. Elimdeki röşot mağdurlarla başlasam. Kızıl kurda, Kuday verdiği Hüksel Bey. Leylek röyundan. Көк курчак болгонга эки жатайын эскертүү, кызыл курчак болгонга бир упай. Көк курчак болгонга эки упай. Балгондар актык менен күрөштү. Күрөшү башталды. Таза жеңишке эсеп Бекмурза Бекмурзаев Баймурза жетишти. Мейлер командасы. Эсеп 5-2. Алдында көп курчак болгон. Көп курчак болгон. Ачпай күрөшөбүз. Үчүнчү эскертүүнү алсак, чегир узасын тартасыз. Бүгүнкү чакырабыз Аманов Сандарбек. Талас командасынан Шаматов Жениш Аксуу алмашат. Кызыл курчак болгон бутлар чалгандыгы үчүн эскертүү көк курчак болгонго бир упай. Даярдан турсун. Талибаев Доспо ишке Омурза бөлүнүптү. Кызыл курчак болгонго эки упай. Убакыт 6 упай тараптын сыныгы 6-2 эсебинде жеңишке
Әлішер, Бейден құлыңғы жетісті. Ортаға жақырлат, Аманов Айболыт. Көп құша болмаққа бірінші апай ескерді, оз әкес кәрді. Қызыл құрда апалары оз әкес кәрді. Құрдада бағаттар таныштық кесер, қызыл құрда. Санта қолбар, көп жоғырды дегенде күрші жүрген жерді. Көп құрда деміш болған 2018 жылда ұжыл 9 майын чемпионы. Көп құрға өз әкесілді. Қалғандар көрсіз, бір жарым мені тұлғандықты. Көп құршан болуыма бүлін жатайын ескерді, қызыл құршан болуыма бөліп бай. Қызыл құршан болуыңа ескерті, көп құршан болуыңа беру бай. Бізді бұлдан шалмай жоқ. Ошан үшін классикалы тұрғызды өшін. Қаласымар, ұрғыт әмен ғарайыз, қанияна. Сығарып күнішіз. Өрг өтің қармын қалған үшін дүрбеден ескерді. Оғыз әнге ескерді. Кейін-кейін ағын қармашқасында балмынен береміз. Жүріптен қармаш алысы. Thank you.
Есеп 4-1. Алдында көп жоқ команда. Талас командасы. Алматыдан 2 минут уақыт бар. Көшесіз. Есеп 4-2. Талибаев, Доспот, Маттеншада, Қызыл Құрда. Омырза Құлы Мұқтыбек, Дейлек, Қарабыла Майды, Көк Құрда. Дайырдан Құрсон, Исаев, Адахан, Сокур Құрда. Ортадасында сүйер. Thank you.
көк курчан болгонго биринчи ооз эмес келди. Кимиси утту? Кызыл курчан болгонго таза жеңиш 1:50 секундада Талантбек уулу Тулпарбек бапкер жетишти. Карабулак кайды. Асмамбетов Айбек. Исаев. Заярдан Тусун. Кудайбердиев Эмир. Дейлер Курумбайды. Эшсала Мов. Жамилек. Кизалек. Кызыл кушам болгонго Экубай капал калса. Bu babandan ki 90 kararından kolunda dayat burası. Kayyumov Rıskek, Leylek, Allah Kulov Çendek, Leylek, Anangir, Koca Muratov, Bekturgan, Talas, Şarikov, Ulan, Leylek. Kızıl kurşan bulmakla birinci boz engesi gördü. Kızıl kurva bu zengesine döv. Kızıl kurşan olmama, birinci olsa kes kaldı. Hey!
2 минутада кызга жеңишке алып кулук жардам жетишти. Лейлек. Кызыл болса. Ортого чакырылат. Кожомуратов Бектурга. Мен азыр жок, чалбайм да мен азыр. Эй, жана тиги асманда ойнома керек. Кошто офис жана биздеги чыгыш кулмакка. Ошонун кадрлары, анан кийин рубрикке контор өзүнүкү. Болгон кадрларын бере берсең, анан кийин жана техника. Любой техника, сендик болобу, баарын тең эле бере берсең, кошто есть. Болгон. Алар өткөндө Тимурга деле айтат, бул сендик орош керек депчи алар. Ал деле айткан бар депчи. Билерге чакырабыз. Биринчи кызыл курда Кудайберди Эмирбек. Лейлек коомдук командасы. Абдысаламов Жаныбек. Жигидар Айна. Алмандар ортого күрөшөбүз. Коркурчан, албан, өзү судья болгондуктан кечирип коесуздар, барып чечилип барабыз деп. Кызыл курчан болгон буттан чалгандыгы үчүн эскертүү көк курчан болгонго бирок.
Көпкөрчөн болгон ооз экесиңерди. Экупа кызыл кысан болду. Таза жеңишке Азамат Улу Жусубали жетишти. Лейлек командасы. Кызыл Куршан Кабанба. Ооз экиге эскертме. Күрөшөбүз балбандар, бир мүнөттөн көп күрөшкүлө. Ыкма жасайбыз. Түлөмгө чакырабыз. Муратбек Улу Болдобек. Кызыл Куршан Кабанба арка качкан болуп үчүн эскертүү алды. Көк Куршан Кабанба бир упай. Thank you.
Билемге чакырабыз. Аманов Алишер. Кулондо командасы Туратов Жылдызбек. Баул командасы. Гүрбаев Дүрсбек. Разак Файлы. Талантбек Улу. Тулпарбек. Баттен чыгарды. Арка түткөнгө бал беребек. Эч нерсе жок. Биринчи Озон Алишер. Озон Алишер. Кетмиш Алишер. Туратов Жылдызбек. Бар, бар. Жылдызбек бар, кинода. Мен сександы сыгырам атпай. Сени. Сапты деп. Сабай алмайды. Бар, бар. Кочун деп бара, қалмай. Бабалар даярдан тұрғыла фамилиясы шыққан бар. Көп қасап болмаса, Екібай қызыңға қол шығарған үшін ескерту көп қой, дұрыс қой. Қол шығып қой. Талантты ғой, Тұлпарбек. Даярдан тұрғыла. Көп қоршан болған ба? Бірінші осы ескерту. Көп қоршан болған ба? Аманов Алишер. Бір ұпай. Қызыл ол шалған үшін көп көп қайра бір ұпай. Қызыл қоршан болған, нағын бір жолы қолыңды шығарса, автоматтық түрде ұтылу ұтылу ұтыласын. Қызыл қоршан болғанға ескертті, үшінші ескертті. Қызыл қоршан болған, үш жолы ескерту алғанына байланысты, жекішке көп қоршан болған. Құбатбек ұлы Егерназар жетісті. Лендеп құлыпты. Қызыл қорға әрекет қылмағандығы үшін осы ескерту. Қапталдан қалыс. Сіз ойыңыз. Келес бері келес. Таза жекішке Толқынбай бүгін ұрсынан жетішті. Разақ Файды, Елек. Орны қашақты ба? Бек ұлы, Тұлпарбек, Аптен шар. Көк таза. Аяқтанып тұрсын, 87 килограмм. 19 секундта таза жеңішке
Эрмурат улу сабыр жетишти. Дейде Красав Айлы. Дайдан Кушов 82 килограммдан балбандар. Самиев Аматбек Бишкекте. Кызыл Ржак Олова, бірінші ол сенгізді.
Көп құршан қалғанға өрінші ауызын кесе. Күрші өз қалғанға, бір жарым бірін қалғанға өтті қол қа? Көк құршан балама, бірінші атайын ескерді, қызыл құршан балама беру бай. Қызыл құршан балама екі бай. Көк құршан балама екі бай. Не олды? Врач. Врач қарап ол. Жол қармайсыз. Қарман қосынлар ескерті оласынлар. Қарман жол қосынлар. Екі ұпай, тізер әткенде кетшіп, көп құршан балама. Екі ұпай, а? Көп құршан тарған сашында дүрген үшін, ол екес өттім. Екі мүні 55 секунда таза жегішке Нұрәлі ұлы Беттұрман жетшіпті. Бейдек Раса Хайлы. Елмұрат ұлы Исавай. Раса Хайлы. Аманов Сандарбек. Доктурына байланышты жегіште Омырзан ұлы Мұхтыбеке беді. Дейлік Қабылқайды. Үлімге чакырауыз, Қазбек болу Ирлан. Жалабат обынасы Елмұрат ұлы Исавай Дейлік Разақов айды. Қызылға бірінші ол екес көрді. Көк құршан болмаңға бірінші ауыз екесі кетті. Күрші өз болмаңға бір мүмкінді уақыт өтті.
Кызыл курчак болгонга бир жана эскертип, көк курчак болгонга бир упай. Көк курчак болгонго биринчи атайын эскертип, кызылга бир упай. 68 килограммдагы балбандар даярдап турулат. Алыкулов Бектур, Жалабат, Салимбаев Белек, Карабалак даярдап турулат. Зова и купай. Thank you.
68 килограмм болгондо ортого жакырабыз. Кызыл кол курда. Алыкулов Бектур, Жалабат ооласы. Салимбай Белек, Карабалак айыл. Саяртан Турсун, Орозалы уулу Сыймык, Жалабат, Айынов, Алысбек. Ортого жакырабыз. Kızıl Kurşan Babama, birinci atay eskirtti, Gök Kurşan Babama durur var. Başkan dolusu. Эки упай, кызыл курчан болгонга кол чыгарган үчүн эскертүү, ал бир упай. Thank you.
Эки упай. Кызыл курчам болгонга кол чыгарганы үчүн экинчи эскертүү. Дагы бир упай. Кызыл курчам болгон. Эсеп алтынды. Көк курчам болгон дагы бир жолу голду чыгарса утуласың. Кызыл курчам болгонго биринчи жолу сенгес келди. Кызыл курчам болгонго эми пай.
Таза жеңишке көп курчан балдарыбыз кайрылып калып кетип, болчу. Ортала чакырган тренер Кулбек. Леле Сада кызыл курчан балдарыбыз. Ташмадов Бектбек, Аксу көп курчан балдарыбыз. Yok kurcan baba bir şey yok. Kaç gün? Geçmişte. Yola çak çaldı. Sıra. Erdem Tursun, Musayif, Ulan, Allı Ulu, Şenbek, Kalabak komandası. Erdem Tursun. Марымбай Улы Кенжебай жетишти. Токтогул командасы.
Қызылға оңыз еркес берді. Тоқсонның жоғарғы балуанды ортаға шақырылады. Бірінші Қызыл Құрда Мұсаев Ұлан Жуылдай командасы, Алыұлы Шерімбек Жалабат командасы. Қызыл Құрда балуанды әскерді. Көкке бір бай. Уақыт кетті, Ғалиев көмек сәрді атасыны, Ғазы Ғалиев көмек. Thank you.
18 секундта каза жеңишке. Картабеков төштүктөн келишти, азыр челебиз башталып карап көрөлү. Кызыл курчам алганга, биринчи оозайкасына. Жаш баяндан болушту. Албандар 2 минут күрүштү, эсеп 2-0. Алдында багыш жасын тапты. Таза жеңишке багыш жасын тапты жетишти. 2 минут 26 секундта. Bundan kıyımlı bize yarın finalde başlarak. Kızım Burçan Balbat. Biz o zeyn eskerdiniz ya. Ортого крыша сдавала, чертелись. Телескую.
Алыстар ортодогу болгондарды баалайбыз. Көпкө биринчи болсо эскерти. Күрөш менен алдачы. Yeah.
20 секундта таза жеңишке Алтынбек уулу кеңешбек жетишти. Антара. Чоғаны тас. Бері тарама чоғы. Жарым финал. Утқанлары бір етіге тұрышы. Утқанлары үшінші местерді есе. Даярдан тұрсын, 82 килограмдағы бабандар. Самиев Қанатбек, Бешкен, Құдайбердиев, Исенбек, Лейбек Қарапұлақ байды. Көп құршам болама, бірінші ол зәнген іскерді. Күрсіздер қанатбек. Мал чыгып келерсин мали. Кетелекте ортодон чыгып эле сразу чек чек отур. А каякта барат анан чайга? Ашам жок иштеги жок. Көчөдөн бирден калат да. Азыр мен барып ачып берем. Албатта деп алабыз. Көк курчакка биринчи атай эскертип, кызыл курчакка бир упай. Кызыл тапо, эскерту аласыз. Кызыл чыгат болду. Сүйе, карап көрүңүз.
Көкті, көкті қарап қойыңыз, көкті. Көкті, көкті қарап, көкті. Қолға ұрсаңыз десе. Көкті, көкті. Көк, тағы ола, көк. Ескерді оласын қазы. Уақыт, уақыт. Қысқа байлатып алсын. Силе, крыш! Вот это вот. Вот это вот. Вот это вот.
çıktım. Oturun. Kolum ne sözü? Gök kurşan babam boğaz engesi kaldı. Babamlar babayız. Suya. Ortadan kalsın babamlar babayız. Gökko birinci atay eskirdi, kızılga bir umay. Kızılga birinci atay eskirdi, Gökko bir umay. Orta okuraşırız. Orta okuraşırız. Kim başka? Kaptanlar bağız, vergeniz. Babalar kaydı duraz. Eki payı kaptanlar bağız. Eki payı kızıl koşar babamda. Sırtçın. Ese 3-1, Abdullah kızın kuşak olan. Kızım da ikinci atayı eskirtti, kuruşma görmüş. Gökko bir upay. Ese büyüce iki, altında kızıl kurçam baba. Kuyur kurçam babamla el kupay. Kızıl kurçam baba, özü bir çıkarsan babamla bayramıştı. Ese 4-3. Kızılga birinci olsaydı eskirdi, işte. Ort tarafa, ort tarafa.
қалай қосамыз? Сізге. Таза. Үш қаласында таза көрмесеңді челлендж қарады. Алас. Сөп. Келес, қаласында келес. Балалар, балалардың еш жері келетті. Таза жеңіш. Бұл күрешден кейін таяқтан тұрады. Аллан құлық және лейлік құлыңды қожымыратық бектұрған талас. Бұл үрдіған құлық үстіпек, қарабылар, таяқтан тұрғылар. Орта ол күрешіз құлыңда. Құстек құлық, Ирлан, жалаба. Қама бектұр қармайды.
Жаңа кичине турсан карабасын дей. Чоң. Қызыл қауыппай берілді, көп дейсіне ойнасап, өзі түшіп қалғанды қойыншы. Қызылға ұпай берілді. Орта бөлі түртіп қойсаңыз, ұшына келгенде. Сөйне, орта бөлі түртіп қой, орта бөлі. Ей, аз бошасын, бағы қармашы қызды. Амандар күрешіз, уақыт кеп алып. Қалыз, бал әліз ақылды ол. Асен қалыз, қайра берімен тұтты. Күрешіз, амандар, үйінші кетеді өтті. Шалмайыз. Ketti.
Эме бирдей кылып туруп, алып карматыпка, же жаткызгыла карматып турат. Жаткызгыла, карашып жаткан эле. Şanay kolup çarptası. Tikeleş. Ortağa jürgen ba, karma. Qalış ortağa jürgen. Törstü digiz Şanay. Kürəş. Bir buna çıktı. Гүлбаев Дүрсбек, Лейлек Исфар Назар.
Финалдын белдешүүлөр даяр болуңуз. Көпке биринчи оозуңуз келди. Алмандар иштейбиз, бир жарым минут өттү. Николай деген бол жок. Кызылга биринчи атайды келди. Көпкө бирмай. Кызыл мушабалы эки гол.
Жұматай, Емел жаққа сәйкенденлер отырсын бұрыға. Çaldığını gına etken yoksun da. Ama gece sağlamak için iki babam da kendi olacak. Sağlamanız için kızın kocam olmaz. Sizi eskerdi o. Çalsın tane görmek mi? Cesur gidip. Çok güzel aslında.
Түртіп қай бар, ортаға түрт. Тоқтат әлі. Абаз, алдыр жақсылап, жатқыз, алдыр, жатқыз. Нарман алдыр. Қолдарын алдыр. Қандай қысын, қашып қалды. Қыз өткенде 5 сағат өтті. Boşalttı, ben de karmasın sen. Havas. Havas. Ektur tursan da karmasın abi. Ektur tur. Çoğun karmakla çoğun. Çoğun tüz çatına kuramla. Жөн отырчы сен бір. Берке, берке. Сен шығасына қанаты көшесі қасынды. Қызыңа беру бай, көп қандай білесіз көп. Thank you.
Ortağa tutup koy, çıkara koy. Kızıl kurşan balonu, iki çatay eskirtti, grupka bir may. Şuraya karmayız. Alas. Kuraşırız balonları. Şimdi kaç tane işleyemiz, alas kaç tane. İşteyiz. Kaç tık işteyiz? Kaç tık? Buraşıyoruz. Akıllı minada başladı. Buraşıyoruz. Eskörtü yok. Eskörtü yok. Kıştık yok. Bizim oyun. Buraya geçemez. Bizim oyun. Yakışır buraşı görür. Buraşıyoruz da. Eskörtü yok. Kuraşıyoruz, kuraşıyoruz. Kaç tı var, kaç tı var? Gir oğlum. Vakit, vakit. Hesap tutsunuz. Taşka taş tekiz girer ise kollarına taşka taş tekiz girer ise. Az çıkart az. Az karmatı koysun. Bir sürü karmatı koydu. Yetim oğlum karmam seni. Şerpa kısa boşasın karmasın değil mi? Evet, rekor bir. Armadın? Çok oldu sana. Yaşlı kuruş durmaz mı? Evet, evet.
Серпа, сен на бер. Карма. Ölçecek hazır. Az bir kit et hazır. Boşatsa şol cumhur mu? Cemil etti. Aytıp koy Murat. Kimin cemine tutulsa? Çok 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 çok. Kolu çıkarsa, kolu çıkarsa. Kolu çıkarsa, kolu çıkarsa. Bir minut mu? Bir minut. Eşteki bir minut. Takınca duramaz. Ketti. Kolay çıkıyoruz. Babamlar, babamız.
тұрыңыз. Ей, жүріп тұрыңыздар. Ақты күреш бүгінгі күнді. Ertem daha çıkart peki oldu. Dura. Problem ertem daha kalan. Gökko birinci ozak eskertir. Bugünkü kuraşta birinci, ikinci, üçüncü orada olan babalar. Ertemene saat 11'e gire sizler 74 kilogram başarılar. Özünce bir asalık tut. Ama böyle dövülür. Özünce bir asalık tut. Қызылға Ричард айтыс кетті, көп-көп беру бар. Ричард мені уақыт қалды. Күрешімізді тек жасаңызда құрылғысына қалсын. Вот я не могу,
Тоқтайыз, құрғақ қысқартасыз. Таза жеңішке Құдай берді жеңіл жетісті.